An d'US-Ambassade um Lampertsbierg eranzekommen ass scho mol guer net esou einfach. Mee wann een och nach dierf als Schüler seng Biller do ausstellen, ass dat schonn eppes ganz Besonnesches. Och e puer Schüler aus dem Jonge Lycée vun Esch konnten hir Wierker do ausstellen. How did the idea for this project, this vernissage started? Eng Saach, déi mir gären hei an der Ambassade maachen, ass Kontakter ze knäppen. Mir fanne gäre raus, wéi d'Studenten denken a wéi d'Lëtzebuerger denken. Dës Idee ass do, well mir eben dës Kontakter mat de Lëtzebuerger wëllen hunn a mir maachen dat fir de kulturellen Austausch. Mir hunn eis gefrot, wat ass dee beschte Wee fir dat ze maachen? An eng gutt Méiglechkeet ass d'Talent vun de Lëtzebuerger Konschtstudenten ze weisen. Also hu mir Lëtzebuerger Lycéeën ugeschriwwen, 9 Stéck hu geäntwert a ware begeeschtert hir Schüler ze schécken. Ech sinn d'Sarah Faber, ech sinn eng Schülerin aus dem Lycée Aline Mayrisch, momentan op enger Deuxième artistique, also enger E. Ech sinn de Robin Bigrich, sinn op der Deuxième E am LGE. Also ech sinn d'Jana Katanic, ech si 17 Joer al, aus der Deuxième E aus dem Aline Mayrisch. Also ech sinn d'Ella Bettenhoff an ech sinn am Jonge Lycée op enger Deuxième E. Mir hu Skulpturen, Biller a Wierker aus Stoff a mir kucken, dass déi divers Schoulen hir Schüler heihinner bréngen, fir dass si déi grouss Kreativitéit vun deenen aneren och entdecken. Dat ass e Skelett aus Metall an dat do, dat sinn am Fong richteg Haaren. Dat heescht, ech hunn als éischt eben, wéi gesot, e relativ haart Skelett gemaach aus Metall, dat ass halt relativ stabil. An dunn hunn ech halt fir dat Ganzt ronderëm hunn ech dann geschmoltenen Plastik geholl. An jo, dat Ganzt gouf dono dunn schwaarz ugesprayt an dunn halt nach mat enger Couche rout fir verschidden, jo, Zeechen oder sou do drop ze man. Den Zil war ee Projet ze maache mat engem Skelett, also mat engem Skull drop. An ech hu mech am Fong mat Inspiratioun vun Appe wéi Pinterest oder Google am grousse Ganzen, sinn ech dann op déi Idee komm Laseren ze maachen, wou am Fong aus deem Aen rauskommen. An déi hunn ech da mat enger Collage zesummegebaut an dann hannendrun gesäit een esou Linien, faarweg Linien, an dat sinn am Fong esou Metrostatiounen inspiréiert. Wat häls du dann allgemeng vun dëser Ausstellung? Dat weist schonn also eng gewëssen Unerkennung vun all deene Projeten an dass am Fong Schüler, Studenten ënnerstëtzt ginn, fir hir Konscht ebe weiderzeentwéckelen, fir se auszestellen an dat ass super. Eng Saach, déi d'US-Regierung an den Ausseministère maachen, ass d'Konscht vun amerikaneschen Artisten an eis verschidden Ambassaden ze bréngen. Dëse Projet heescht Art in Embassies. Mee bei verschiddenen Occasiounen, wéi haut zum Beispill, siche mer och lokal Artisten, an dësen Owend souguer Lycéesschüler, ënner anerem och aus Ärem Lycée. Dat Bild, wat Der do gesitt, ass e Wierk, also e Projet, wat mer an eisem Dessinscours haten. An de Projet, d'Instructioun war Yggdrasil, dat heescht e Bam, deen eng Oberwelt an eng Unterwelt hat. Ech wollt eben a menger Oberwelt e Bam, dee bléit, mat schéine Bléie maachen an ënnen d'Wuerzele wat scho bësse méi, wat eben an der Ënnerwelt ass. An da gesitt der, wann der gutt kuckt, och sou zwee Doudekäpp, déi ronderëm schwammen ënnen, wat eben och Elementer aus der Ënnerwelt sinn. Ma mäi Projet ass u sech esou entstanen, datt den Här Lutz an d'Klass komm ass an ebe sot, datt eisen nächste Projet Schung ze designe wären. An jo, du sinn ech eben op d'Idee komm, sou mat Tentakelen a Schuppen ze schaffen. Et sinn e puer Komplikatiounen dobäi komm, wou ech am Ufank net sou beduet hunn. Du hunn ech Pech a Fimo an alles gemixt, wat ech hat, an wou et du stoe bliwwen ass, war ech zimmlech erliichtert. What's your favorite painting in here? I like many of the pieces of art, they all say and show. Et si ganz gutt a ganz vill verschidde Wierker hei. Ee Bild awer stécht besonnesch eraus, an dat heescht Dream. Eng Schülerin aus ärem Lycée huet et gezeechent. Et ass déi Léift zum Detail an déi immens Aarbecht, déi drastécht, déi mech begeeschtert. An deng Reaktioun, wou se dech gefrot hu fir hei auszestellen? An ech hunn mech eng Kéier esou gefillt, als ging meng, also deen Effort wou ech a meng Aarbecht maachen, als ging deen belount ginn mol eng Kéier fir eppes. Also an jo, vue que dass et eben d'amerikanesch Ambassade war, ech hunn ech mech als éischt gefrot wéi et dozou komm ass an jo, dat war mega cool. Dat ass natierlech super, well ech mengen ech sinn ee vu 5 Schüler elo aus dem LG, déi hei all Course matmaachen an dass déi amerikanesch Ambassade, dat ass natierlech eng super Opportunitéit. Ech hu mech immens gefreet. Ech fannen eng ganz ganz flott Initiativ. Ech fannen d'amerikanesch Ambassade mécht ëmmer ganz flott Projete mat de jonke Lëtzebuerger an et mécht Spaass lauter Wierker aus verschiddene Schoulen ze gesinn, aner Kënschtler kennen ze léieren an et ass einfach och eng flott Méiglechkeet fir Leit déi vläicht dono an der Konscht wëlle weidergoen, schonn hir éischt Erfarungen op esou enger Ausstellung an esou engem wichtege Gebai an esou engem schéine Gebai kënnen ze maachen. Dat heescht ech si ganz frou kënnen hei auszestellen.